Masapen in tuni phat pha Pathen in eipeuva, Pathen thua kitilkhou thei dinga nikho lut kit thei jal un Pathen min thangvahna peute. Tujingkah a ithupi diuva idei chu, tahsante hinkhoa patepna le lhepna. Hiche thudol a hin kitilkhouna phat pha imunauva kitilkhouna ganei ute. Hinkho hi nomtah a phat kimang jing chu ahipon, hahsat boina ahilouva le patepna le lhepna tampi tua hinkho iman u hijeh hin, paochamtu khat chun, theithu namu teng uva le theitui kisem un ti hijeh hin, hijeh chun hahsatna ito teng uva ahile, hiche theitui a chu theithu le tui theng, chuteng le chini tui kisem gom ahin, hiche chu don nom umtah hung hin, hijeh chun patepna le hahsatna ito teng u jongle, hiche hahsatna chule Pathen ngailutna lhumkei, chuteng le thohhatna tui, hicheho chu kihalkhom a hinkho iman diu hi seina hijeh hin, hijeh chun tujingkah phat hin patepna chu ipi ham ahilouva ahile, lhepna chu ipi ham hettheina diuvin chang lhen ga ngai masa utin, Jacob bung 1 chang 14na chun, lhepna thoh hamham a chu anunnom ahi. Ajeh chu lhep patepna chu ajo a, them achan jou le Pakaiyin ama ngailu ho peh dinga athutepcha in hinna lallukhuh chu apeh ding ahi. Chang lhen nina, chang 14na, mi ama ama lungngaichat thilin ajollhah a, aloilut jeh a lhepna a chu ji ahi bouve. Hilai hin patepna le lhepna hi Pathen in ajou ho chu hinna lallukhuh peh ding hijeh ahi. Chuteng le lhepna chu ama lungngaichat in ajollut ji hijeh ahi ti Jacob lekhathot a chun Pathen thulhun iga mu uvin ahi. Amasan patepna hi gave masa utin, hiche patepna hi trials and tribulation, patepna le, patepna hi thohhahsa hijeh hin, hiche thohhahsa chu mi athohhat hon, Pathen a kinepna nei hon, hiche thoh jouna chu anei thei jeh hin, athoh jou lou ho, thohhatna neilou hon, hiche patepna chu ajo thei lou ahi ti hi Pathen thu a imu uve. Hijeh chun, hiche hahsatna patepna ito teng uva ahile, igeldoh masapen diuvin Pathen in hiche hahsatna noiya kipana eina peh ho chu iga geldoh masapen diuvin deium in, anina in patepna chu Pathen in itahsan nau hi ama lama ihat cheh theina diuva suhhatna patepna hijeh ahi ti chu iga geldoh kit diuvin deium in, chubana patepna hi jat chom chom um jongle, ahina lhangpia pom dinga chu hiche patepna hi tahsa lunggel ngaitona, polama kona external force, mihem chunga, mihem in ama deidei a a control phah lou thil ho, atahsa chunga hung chu teng le hiche chu patepna hijeh ahi. Hiche ho lah chu vetsahnan, hiche pam lama kona hahsatna hung lhung ji, tahsa chunga patepna um chu hi ahile, natna ho hijeh hin, kel le cha hijeh hin, huise gose twipi kinong ho, meipi ho, chuteng le gal le tol ho le adang dang ho hi hahsatna Christian hinkhoa lamjotna uva hung lhung ji ho chu hijeh ahi. Chuteng le patepna hi mihem lama dinga chu hahsatna, thil hahsa hin to nom umlou jeh hin, hiche chu hung lhun teng le eiho thilbol theinauva control thei hipon, kingahna khat neiya, hiche patepna chu dou thei bou jeh ahi. Hijeh chun Pathen a kingai jou mipa Job thusim chu neocha in gave utin, ama hinkho hi Pathen le Satan kitetna ama chunga hi atahsan umna pa hi Pathen in ason jou jeh hin, hijeh chun ama koma, Satan koma chun, kami tahsan um Job chu namu am ti ahile, Satan chun asei pen chu ipi ham ti ahile, nangman achunga phattheina jouse naboh a, a-in alou, agancha, ajicha, insung bulhingset a nakoi hijeh hin, ahivangin hiche naphattheina boh khu ladoh le chun, anei agou ho, chuteng le athil ho achan teng le namaiya nachil aset ding hijeh ahi atin. Hijeh chun Pathen in hiche achouna chu ama chunga khun nangman nadeidei in bon lang, anei agou ho le atahsa chunga jong, ahivangin ahinkho nalah lou ding ahi atina chun, ama hi Pathen a kipe jou mi, devoted man tia het hijeh hin, hijeh chun ama hi Pathen a kipe jouna hi, ahinkho chu iga vetna ahile, acha pasal sagi le numei thum, chuteng le agancha ho chu ivetna ahile, kelngoi 5000, chuteng le sangangsao 3000, chuteng le bongchal alkai thei 5000, chuteng le sangongsao 5000, bulhingset a anei hin, hiche ho jouse Satan in asuhlhohpi in, ahivangin hiche hahsatna patepna hahsatah lah chun ama hin ason pen chu Pathen thilbol thei ahina, anei chu Pathen in ape nom teng ape a, aladoh kit nom teng aladoh kit thei jeh ahi ti Pathen ason jouna jeh hin, hiche Job lekhabu anunung lam, thumakai nunung pen a chu Pathen in Job in hiche patepna ho ajo a, Pathen a kingai jou jeh a, a-in a, acha pasal sagi alepeh kit na, numei thum alepeh kit na, chuteng le kelngoi ho jong 14000, ajat khat na tam apeh cheh, bongchal hen lang, kelngoi hen lang, sangongsao jong le, hiche ho jouse chu achan sanga ajat ni a tam alepeh kit jeh ahi ti pa chu iga mu. Lai hin eiho toh kitekot hoi hipouvin, ahivangin hiche patepna toh jing Pathen song jou mipa Job lekhabu a hi, eiho jong Christian hinkho iman nauva hi, hiche thohna le hahsatna, trials and temptation kiti thohnatna ilhun teng uva ahile, ama hi ivetsui jing diu, hiche pa chu kitemna ho jeh ahi. Hijeh chun eihon patepna hi Christian hinauva hi iti donbut nau ham, i donbut diu ham ti hi chomcha chan gave utin, akhatna pen a patep a um teng le tahsante Pathen in alhit thengna, asuhthengna, refine abolna hijeh ahi ti hi iga pom masa pen diuvin deiumin, eiho michang cheh jong hiche patepna hahsatna itoh teng uva le Pathen in eilhit theng nom, eisuhtheng nom jeh ahi ti pa chu ga he ute. Anina a, hiche patepna itoh teng uva thil danga kingai louva, Pathen thilbol theina a chu kingai top diu ahi, hiche Pathen thun eihetsah nom u chu hijeh ahi. Athumna, hiti tobang patepna itoh teng uva le Pathen a kipelut cheh diu ahi ti pa hi iga geldoh kit diuvin deiumin, chuteng le Hiche thohhatna ahilou. Patepna ichan teng uva ahile, hamham, thoh hamham ding, Pathen min sunga, ana louva chu ahipon, ahivanga thoh hamham ding, hiche patepna chu hijeh ahi. Chun, hiti tobang patepna hi, ihinkho uva hung um teng le, kichatna um jin, ahilouva ahile, lunggel ngaitona ho jong, lungling laonan asudim soh kei jin, ahilouva ahile, vetsanan, doctor a iga kivetsah uva, report hung ding teng ahile, cancer hiding ham tia iga kichat nau pa chu, lungling lao tah a iga um u, ahilouva kichat a iga um u. Hiche ho chu patepna hinkho a hi um cheh hijeh ahi. Ahivang hilai a hi iga geldoh diu chu, chapa vahmangpa apa koma kile banga, thoh hahsa, neh ding chah ding neilou phat a kile banga, eiho jong imacha kingaina ding neilou teng uva ahile, Pathen koma ikile kitna diuva patepna hijeh ahi. Chun thupi bak, abaka inina pa lhepna thudol hi gave kit ute. Lhepna kiti hi mihem sunglam lunggel ngaitona a kona bolnom umtah ahilou, ahivanga aphalouva. Hiche chu, hiche hina hung sohdoh pa hi lhepna ahi tia kisei ahi. Hijeh chun lhepna, patepna ti teng le pam lama kona hahsatna, thoh hahsa hung lhung ahin. Lhepna ti teng uva ahile, sunglama kona mihem dinga pan hahsa, thoh hahsa hung sohdoh chu hijeh ahi. Hijeh chun hiche lhepna hi mihem sunglama Pathen deilou lam, mihem deilou lam boldoh nomna, lunggel umji ho chu agom koma mi khat in ama ngaichat dungjuiya asohdoh. Vetsahna in sum le pai neilouvin sum aga gu ham, ahilouva ahile mi kitim jou louvin jon lung aput jeh a jonna asohdoh ham, ahilouva ahile, deichat, ngaichat ho, bol lou dinga pha kibol ji ho, ahilouva ahile, neh le don thudol a, ju le sa ham ti ho, ngaichatna ho, aphatna hung doh teng le, ga bol ji ho hi, aboncha hi lhepna lam joh hung hijeh ahi. Hijeh chun hiche lhepna chu, Pathen lekhabu, Jacob lekhabu iga simnauva chun, miho chu alung ngaichat in ajol lhah jeh a, hiche lhepna thangkol a chu, chu jiuva, o jiuva hi aga tin. Hijeh chun Hebrai bung 11na a hi, mihem in Pathen chu ason jing ahile, Pathen in ama chu ahoibit ding ahi ti hijeh in. Hijeh chun hilai a lhepna hung chu teng hile, Pathen sumil ho jouse chu, hiche lhepna a chu, angaichat dungjuiya sum kilhasam pan sum guna ding ngaito a, jon thanhoi lunggel ngaitona nei pan, agom koma numei ham pasal ham khat jonpi dinga ga nopna ham, ahilouva ahile thuphalou pule nom pan jong ga seipi ding gomkom nei teng le ga sei ham. Hiche chu isung lama eima thanopna cheh a chu thil phalou bolna ding lunggel ngaitona hung soh teng, hiche kibol pa chu asei ahi. Ahivangin Hebrai lekhathot a iga sunna seinauva chun bung 11 chang 6na chu, Pathen tahsan beiya Pathen lungto ho ihepoi tin. Hijeh chun lhepna to teng uva ahile, Pathen hi tahsan lou uva ahile, Pathen lung ito thei lou diu, lhepna do jou lou diu ahi ti hi Pathen thua iga mu chu hijeh ahi. Hin hilai hin, hiche lhepna chungchang thudol a, Pathen lekhabu sunga vetdoh thei tampi um jongle, mi ni le le mi masa ho, Pathen mi masa ho ga ve u hite. Joseph, Potiphar jinun alhem a chun, ama hin hiche a inneipu kithopi nai pen pa chu adeichan, hijeh chun ama chun agom kom khat a ama hi toh umkhom ding anop jeh chun Bible a chun gamu uvin, ong in, ong in ong, neiluppi in, tia atem hijeh in, ahivangin Joseph chun apon atuh chu aloilhah peh vanga, adalhah ajamsan jeng jeh in. Hijeh chun, hilai a gasei pansanna pentah chu Joseph in, keiman Pathen douna chonset iti kabol ding ham? Chuteng le nangma kapupan nei le gou jouse chunga thunei ding, thuneina eipeh in, ahivangin nangma seh seh bou hi kakhoilo theilou ding ahi tia thil ni aga pansanna pa hi vena ahile, lhepna itoh teng uva ahile, athil kilom lou hina pa keu che louvin, Pathen douna thilbol kahi ti het teng uva ahile, hijeh chun kiheidoh thei jeh ahi. Pathen tahsanna chu inei uva ahile, Pathen lung ito thei diu ahi ti Joseph thusim a gamu uvin. Chuteng le anina chun Leng David hi athusim ihe cheh uvin, lhepna atona chun ama hin Bathsheba chu ama kilha ong pet tah agom kom tah chu agamu phat jeh chun ama chu agapuisah in aumkhompi tan ahile, thil suhkhel ahi ti pa chu akihetdoh thei pon, ahivangin Pathen in themgao pa chu asol in ama hi vetsahna thusim in agahil in ahile, athil suhkhel chu nasatah in Pathen anga thil suhkhel ahi ti chu akigeldoh tan. Pathen in agimbolna chun anaochasen u jong chu alahpeh tan, hijeh chun ama kitepna, Pathen koma alunggel ngaitona, thil suhkhel mong mong kahi ti ahetdoh phat chun, aman nasatah in kisihna anei jin, hijeh chun akal chu hiche lhepna chu bol talouvin, Pathen hi ama hin asong jou tan. Alunggel ngaitona chu kisihna neiyin Pathen alebel kit tai. Hijeh chun David dinmun le Joseph dinmun a lhepna tonauva hin, khat na chun Pathen asong jouvin adeh jou tai chonsetna chu. Anina chun David chun ana jou tapon, ahivangin ageldoh masapen a chun asuhkhelna hi kisih in Pathen abel in ahile, hiche lhepna ato a, asuhkhel vang chun Pathen in ngaidam kit tai. Hijeh chun hiche thu iga seinauva kona ikichudoh diu themkhat iga seidoh nomin. Hijeh chun lhepna kiti hi mihem vo, mihem lunggel ngaitona, lhohbu ahilou le sunglama kon hijeh chun mi jousen lhepna hi ito cheh diu jeh ahi ti pa chu eiga vetsah un ahi. Anina chu hiche lhepna hi agom kom laitah hung podoh ding. Alhep pa chu lhep lhu hitheina dinga agom kom laitah hi alhep hijeh ahi. Hijeh chun lhepna muna ito teng uva ahile, Joseph Pathen a kitah, Pathen aginna thu hi geldoh jing ute. Chubana mihem ihiuvin, lheplhah in jong um jiuvin. Ahivangin lhepna to uva idou jou louva lheplhah i um u jongle, David lengpa hinkho thusim geldoh utin, lhepna kona chu kisih uva Pathen hin lekou kit diu hi Pathen mina tujingkah kitemnau hijeh ahin. Hijeh chun patepna le lhepna, trials and temptation ti phat teng uva ahile, eihon igeldoh diu le ikitilkhouna diu chu Pathen naina dinga thilsoh hijeh ahi ti hi ajona pena iga geldoh diuva idei hijeh ahi. Tujingkah ikitilkhounau, patepna hinkho ilhun teng uva vetdoh ding seiho le lhepna hinkho a chu teng uva vetdoh dinga seiho jouse chu ilhagao hinkho Pathen lama inai chehna diuvin, Pathen in phatthei boh peh tauhen. Amen.